Main sendiri. Kayak orang aja gua. Abang tega istri cantik abang diculik orang. Ah, lu kan tadi. Eh, jambret, Bang, ke saya, Bang. Woi, woi, jambret, jambret. Woi. Mau lari kemana lu? Ayo buruan pukul Juki. Ada. Buruan Juki, buruan nih. Keburu lepas ini buruan. Oh, lu jadi lu jambret, Jang. Hajar teh. Hajar. Hajar. Kurang ajar juga lu. Wah. Wah, hebat juga ya teh ada mainannya. Awas lu sini lagi kamu lu. Halo guys, demi mendukung channel kami, jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton! Raja ada, menteri ada, benteng juga ada, kuda ada. Lah, pion tinggal satu. Lah, satu kemana ya? Waduh, bisa hilang nih pion gua ya. Kemana larinya ya? Tuh pion gua ya? Aduh. Beda banget ya. Gua pengen ke pos. Ah, Jinggo noh. Gua kerjain ah. Wah, di kolong kali ini ya. Allahu Akbar. Aduh. Sialan lu Juki. Ngapain lu, Jing? Gua lagi nyari biji catur Juki. Kagak tahu atuh lagi kemana ya Juki ya. Aduh, Kok aduh. bisa? Biji catur sampai melejit kayak begitu mainnya kayak gimana lu? Lu belum tahu aja sih Juki. Pada melayang semua Juki. Nih! Nih! Biji catur. Lah, ini bisa sama lu Juki. Iya, lu nya nyarinya pakai mulut orang di situ. Nih buat lu. Waduh, ada dompet ini. Dompet siapa ini ya? Waduh. Waduh. Mana tebel lagi. Ada amplopnya ini. Mana KTP-nya nggak ada lagi. Waduh. Gua harus lapor Pak RT ini mah. Soalnya nggak ada KTP-nya ini. Waduh. Gue capek. Wah, lu kagak tahu. Tadi ada jambret di kampung kita. Ah, lu yang bener Juki. Ya emang bener, porom lah yang kejambretan. Oh, berarti yang teriak-teriak itu si Romlah. Lah iya, udah kabur. Untung ada gue. Lah terus tasnya gimana Juki? Udah sama gua dikit-dikit punya jurus. Wah, lu emang Hansi yang TOP Juki. Nggak sia-sia Pak RT milih lu jadi Gua Hansi. giniin jambret nih. Set, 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 set. Ya, Lu gila kali Juki ya? gua dikit-dikit punya titisan. Berarti benar. Emang Pak RT bener-bener dah. Nggak salah milih lu. Ya, dikit-dikit gua perlu permainan. Gua kan dari bengkel titisannya. Lah, emang kalau belajar silat dari bengkel Juki? Ya ngebengkel sambil belajar dikit-dikit, anjing. Oh jadi sampingannya. Iya, dan lu tahu lu mau gua beli. Jangan, jangan, Juki. Jangan. 1, 2, 3. Gua takut sama lo. Ya Kalau emang lu punya udah. silat, Juki. Oi, botak. Mana lu? Ini gue mau ke rumah Pak RT. Tadi gue nemuin dompet. Mana nggak ada KTP-nya lagi. Ada duitnya apa kagak? Punya Hah? gua tuh. Ya Woi, enak aja punya gua. Tadi gua lewat situ, jatuh. Punya gua, Juki. Enggak, punya gua. Tadi gua habis lewat situ. Benih beneran. Lah yang bener lu. Iya, punya gua. Sini mari. Mari, duit gua. Beneran gua lewat situ. Aja lu. Nggak bisa Jiko. Jangan, jangan. Jangan Bang Buni. Itu dompet saya Bang Buni. Itu duit gua. Hei, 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 hei. Udah. Hei, udah. Hei, ngapa lu sih? Pusing jadi pada ribut. Juki, ini topi gua. Kenapa lu pakai? Ini topi gua. Udah. Kalau yang jadi pada Banget ini topi ribut sih. gua. Ah, Udah, emang gue itu yang, duit gua. Udah gue yang nganterin ke rumah Pak RT. Wah, rese banget Juki. Itu bukan duit lu, anjing. Emang bukan Juki, tapi bukan punya lu juga kan? Kita kerjain aja si Benih. Gak apa-apa, lumayan Juki, duitnya. Kayaknya tebal banget tuh dompet ya Juki. Tebal banget emang bener kata lu Jing. Ntar gua atur. Ya, kita dapat dua nih. Oke, sip. Lu percaya sama gua. Oke, sip. Oi, Benih, botak, mana lo? Apaan sih? Lo yang sini. Dipanggil manggil lagi. Besar si botak. Panggil manggil lagi lu. Itu siapa? Gue baru ingat. Nah, Tadi Pak RT pergi ke kecamatan. Bener. Beneran. Tanya aja. Bener, Benih. Gua juga tadi abis lihat sendiri. Bener kan Juki? Bener. Lu nggak ngebohongin gua kan? Kagak. Makanya sini aja. Kalau Pak RT udah pulang, gua yang ngasihin. Kan gua hansipnya. Masa kagak percaya? Awas lu ya ngebohongin gua. Iya. Nih, dompetnya gua kasih nih. Iya. Apa sih yang sama Juki nggak beres? Pokoknya beres. Ntar dikasihin sama Pak RT kalau udah pulang dari kecamatan. Ya. Iya. Eh, bilang apa? Kasih ya. Ya. Lu kayak kita lagi pacaran aja lu pegang tangan gua Juki. Wah, jago juga lu Juki acting lu. Oh, Juki keamanan RT Nali. Bener lu Juki. Juki, itu amplopnya tebel banget. Lu buka deh sekarang. Kagak bisa. Pokoknya lu beli jajanan dulu. Gak enak kalau dibuka, banyak orang yang ngeliatin. Ngapa pakai nunggu ntar? Pokoknya lu beli jajanan dulu dah. Ini amplop tebel banget nih. Lah sekarang duitnya mana? Lu pakai duit lu dulu, ntar gua ganti. Ini amplop tebel, tebel, tebel. Ya udah, berarti gua beli kopi sama jajanan dulu nih. Lu beli jajanan aja, nanti gua ganti pakai duit lu dulu dah. Bener lu Juki ya? Iya. Awas lu kalau lu kagak ganti duit gua Juki. Nah iya makanya udah sono lu udah. Ya udah, lu tungguin di sini Juki ya. Iya, gua tungguin. Gila bener lu Teh. Iya. Hebat juga lu punya mainan silat. Sampai jambret aja kabur. Lah iya cek. Lu kagak tau Ronaldo aja siapa yang ngajarin kalau bukan gua. Lah, Ronaldo bukan pemain koprok. Kalau pemain koprok, Mamun Batok. Ah, buset. Lah, memang lu kagak tahu pemain bola aja, Ceng. Ya. Kalau kagak bisa silat, bisa koin di lapangan. Ya iya juga sih. Buset, lu Hebat mah- juga Lah, iya. ya. Iya. Lu kagak paham. Iya. Lah, Pak RT. Lah, Pak RT. Lah iya gue emang apa nih? Ngapa lu kayak ngeliat pembedi aja lu Benih? Lah, bukan tadi katanya ke kecamatan. Kecamatan? Lah. Lapan dari tadi gue bersini, Ceng ya? Iya. Lu kata siapa? Si Juki sama si Jinggo bilangnya begitu sama saya. Berarti lu dikibulin tuh sama si Juki. Oh begitu? Lah, bagaimana itu anak ya? Memang ada apaan sih Benih? Lah begini Pak RT. Tadi saya di jalan nemu dompet. Ya, terus? Terus ada isinya. Mana nggak ada KTP-nya lagi. Nah sekarang si Jinggo sama Juki kemana? Tahu tadi mah di sono di pos kali. Oh begitu. Iya. Udah, kita balik ke pos yuk. Ya udah yuk kita berangkat. Ya udah. Kita ke pos. Tadi dompetnya saya udah kasih si Juki. Nah, ayo kita parahin dah. Ah, mumpung si Jinggo ke warung, gua kentit duluan ah. Dompet ini isinya berapa ya? Hah? Kok kertas isinya? Waduh, gimana nih? Apaan nih? Wah, gua dikerjain. Aduh, masih Jinggo udah belanja lagi. Aduh, gimana ini ya? Aduh, aduh. Panik banget ini, Pak. Wah, lu si Juki lu. Oh iya, kita samperin aja yuk. Ayo, udah. Wah, RT noh, sama Bang Beni, sama Aceng. Wah, mana ya gue ya? Waduh. Wah, mana nih, mana rame-rame lagi. Eh, Juki, ngomong apa tuh lu Beni lu? Kan ngomong apa-apa, Pak RT? Emang dasar lu ya, asik koplak lu ya. Tadi lu bilang ke kecamatan. Emang benar dari kejauhan sama bajunya. Dia memang tukang kibul juga nih. Ya, Bang Aceng, emang benar ngeliat dari jauh bajunya sama ke kecamatan. Wah, ada aja alasan lu. Masih dompetnya? Udah ambil aja teh, ambil aja. Kasih. Widih, rame banget tuh di pos. Gimana sih Juki? Cari gara-gara mulu Juki. sih lu. Nih jajanannya. Pak RT. Jinggo. Pak RT. Iya, Jinggo. Lu mau jajan, Jinggo? Iya. Hebat juga lu. Ini si Juki, dia minta jajan. Ada duitnya dia? Ya itu dia, pakai duit saya dulu Pak RT. Pak RT, ngomong-ngomong si Juki jago juga ya berantem ya. Jago berantem? Iya Pak RT. Bagaimana maksud lu, Jinggo? Jambret, diuber-uber, sampai kabur sama dia kenceng banget. Lu kata siapa? Lah si Juki sendiri ngomong sama saya Pak RT. Nih mata gua aja bonyok sama dia. Lah, jadi baliknya lu, Ceng. Bukannya Aceng jambretnya. Parah dah. Si Parah. Juki salah nabokin jambret, si Aceng malah digebugin. Main jambretnya mah gua. Yang Oh aja. gitu Pak RT. Lu jutek banget kan lu. Siapa aja lu kibulin. Kagak, salah paham ngomongnya, bukan begitu. Masih dompetnya? Ada nih. Lu bener-bener lu siapa aja lu kibulin. Kagak Ambil aja Aceng. teh, ambil buruan teh. Kagak benih. Emang asik koplak nih. Ini jangan-jangan lu ambil nih. Kagak, emang ada aja Ah, periksa begitu. teh, periksa. Baru udah begini. Iya, emang adanya begitu. Jangan bikin gua marah lagi, suruh pusat lagi malah kalau bikin gua marah lu. Benihnya begitu, oh, pengennya botak. Bener nih? Iya, Bener begini Bang nih. Bener Pak RT, bener begini Pak lihat RT. aja. Udah buka teh, cepetan. Waduh. Wah nih. Beginian. Emang enak lu gua kerjain. Apaan nih begini? Jangan-jangan lu ganti nih. Emang begitu. Emang begini begini. Nggak tahu Pak RT, saya juga nggak meriksa soalnya. Emang dari situ Bang Benih. Ah, emang lu dasar lu tukang bohong. Waduh, ini gimana nih Pak RT? Juki, duit gua ya buat jajan. Mana? Wah, yang ini mau gua bagi dua, ternyata gua dikerjain juga. Lalu kata ini isinya duit. Nah, sini lu ganti duit gua nih.